Sal kaham jotono. Watwi jebebo wa khasini yango, nono joto khulumnai do. Naidi guys, bahai khe watwi wakha. Ma, mar wngsuka. E Bhogoban, bahai khe watwi wakho. E Bhogoban, nwng rokha khaisi de. Ma, mar wngkha. Naidi guys, bahai khe watwi kwlaikha. E Bhogoban. Obo se rima risinai yachagwi. O. A kolokha. Kwlai hwnwi bilala. Kok khwnaya. Watwi bahai khe wakha no nukbaikha guys. Norokni eyang bai watwi wai tong comment khaibai de. Chini oro hwnkhe watwi wai tongo. Ani para to je ani vlog nainai hinkhe sikhwna. Teliamura Koloi para. Dokhin Bormasora hwno chini mano Dokhin Bormasora. Salo wasini waise watwi horo bo swkhe wakha pura golani twi lukhlaima hai khe rikhwk. Tabuk hwnkhe 3:30 bajiwi tongo. Tamo hinmale chini nogo watwi wamani bagwi doga bese twi waiseno tamjani habwi phaikha. Iko naina baigradi. Kosom colour ni yongla, norok kun din phano nukbaikha naina baigradi. Kosom colour ni yongla, ang le waisa phano ani achaimani kosom colour ni yongla nukya kho. Pura nakhre pura yongla hapjak kosom colour iko naina baigradi. Naina gede kosom colour ni yongla bwtwi jat bo. Ang le waisa phano nukya kho achaimani obo se hapjak. Hinkhe obono nok bisingni rwkhlaima hosinai hai de bana. Nok bisingni tikhlaima rw sinai bono. Chwngbo thunani hinkhe ba borjani habwi thana borjani biyang rogo hinkhe ba. Tikhlai rw hosinai tabuk. Latha kaisa naharwi eri rw hosinai. Ma, ma dulsa bang thang. Bwtwi yongla mo. O ma. Khna phungai norok ma lai. Kaham jotono no, no tabuk tangwi mwnwi tongkha hinmale. Wngkha ani logini borok wngkha mai rung khwi tongo, chwla to diphang bo mai rung khwina rung po wngkha naidi khe bini mai rung khwimani. Rwng bwle. Aw, kwrwngma, bo mangso charijak hwnkhe. Bohok sijar khaijani chok, yama sai chok riyan sai tongkha na. Kwchang kwchang khlai. Maje san phan le, abo tabo bwsai busi le wngwi sila wngya kha ba. Tirokno, iko mami si, mami ni mai chokma se, borung hwnwi oro bolai tong tiro. Chaupai mar se bol chaupai sa. Kak sugui. Kak sugui chaupai mar na. Kak sugui chok. Lengkha de, belai de lengkha. Lengkha, bukno sai tongo, jak sai tongo. Sai mala liya hwnda. Suk suk ro se. Nukbaikha da, guys? Mairung rok khwipai chwng kiphilkha, hinkhe baisong oro hapkha. Babu hinkhe baisongni king chili kaijak. Pura naithok naithok khe thai tongo. Iko kormo sini tongkha kaisa khe mungno naithok kha. Hinkhe king chili to sai mankha na mosoni bisingo moso raja hinkhe bwswk khe yok hai borok to bo kaikha ta hinkhe ba thai tongkha. Hinkhe ani logi o tani logi ni borok bo tongo hinkhe bai ko bo khe nokhla o bwchai tongo. Atang atua bai kok sai tongo hinkhe chwng tabuk nogo thanglai sinai. Nogo kiphil lai sinai twrwk twrwk. Takhe nogo kiphil sinai. Kiphilwi tongkha chwng. Watwi wabwi naisik naibai khe chini para pura ha kisi khlaiwi pura poriskar hai se wngwi thangsio. Emon babe watwi rikha hwnkhe ba horo. Aswk watwi waya wng tongmani masing kwlaimani hwnkhe ba. Wana bo nango watwi rok bo hwnkhe ba aswk khe wakha aswk khe wakha kisa naina bagwi chini para no. Obo thum ha kisi mamang se. Ekdom ha hu misiwi poriskar khe tlang thang paikha. Tongthok tok hai se wng sio ekbar bisa. Watwi wai rwi thum suklaijak thang paikha. Chwng nogo sogwiya kho, himlai tongkho. Bura bwrwichwk himlai tonglaijak kho. Ani bura khai bo bini bwrwichwkno haino romwi tlango. Jotono no sari kaham. Tabuk hinkhe ang kisa mui masing khaknai. Ang kaimani no mui masing je nok logo hinkhe. Tei baksa hinkhe de mui masing no khokleng bo hwno hinkhe. Khokleng bo chao, mui masing bo chao, hinkhe tabuk khaknai. Hinkhe nokno phunuknai, norok bo ang bai logi logi khe tongdi, hinkhe nugwi mannai. Ang tak ani janala twi norokno o je ani khokleng buphang kaijak kwrwi da, abo phunukgwn do. Iko, iko, iko. Iko. Belai khe kwswk kha. Iko. Iko oro khe bubar mang. Iko oro khe bwthai bo tongo. Ani janala twi se nugwi tongo. Ang tabuk ayang twi khe thangwi khagwi sinai nokhla twi khe. Ko kaisa packet nahaka rongsa, o jaga o khokleng danai, hinkhe nono tabuk kisa ani je khum kaimani kwrwi da, agi o ang je khum kaimani phunukmani khum tobo dajak, obo ang tabuk nono kisa phunuk. Iko. Omo hwnkhe kiyok ya kho. Omo hwnkhe kisa golapi phano light wngnai ta. Omo hwnkhe, omo hwnkhe ta barjak iko. Tei kaisa hwnkhe pink colour omo tongwi thangkha. Babrai chakha. Hwnkhe iko obo hwnkhe kwchak. Top chikon bwla aswk kotor kotor khe barliya ta. Obo khe bariya kho. Obo to gulap, agi kisa kisa bari paibai kha. Iko, omo hwnkhe hoika, obo bo barkha. Obo kisa juda, omo hwnkhe juda type ni daliya, iko oro bwkhwrwi. Omo bo kiyoknai. Kiyok ya kho omo. Hwnkhe tabuk ang khokleng khaksinai. Kaisa kwlai thangkha. Khakbaiwi bwswk man ang nokno phunuknai do. Khagwi paiwi bwswk man nokno phunuknai. Ang mui masing khakmani aswk mankha, prai 500 katwtwi mankha, tei kisa kom. Tak to mui masing motamuti thogo.